İki ayın süresindä Komrat kasabasının Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında geçiriler bir ţikl kolverim, angıları adalı peetçiyä, yazıcıya, dramaturga, folklorista, gagauz dilindä ilk yaratmanın avtoruna Dionis Tanasogluya. Da hepsi onnar geçirilerlär üürenmäk kurumun gagauz dili, literatura, gagauz halkın adetleri üüredicisinin Vera Arakelänın hatırından. Büün geçti bizdä bir yortu, neredä uşaklar gösterdilär Dionis Tanasoglunun yaratmalarından, ne onnar üürenerlär, ne onnar üürendilär, ne onnar becererlär göstermää sţenada. Hem yortumuz geçti "Ana dilim tatlı bal". Burada taa çok hazırlandı başlankı klaslar, ama var kimi gimnaziya klaslarından da üürenicilär, angıları pay aldılar bu yortuda. Gimnaziyanın başlankı klasların üürenicileri hazırladılar meraklı programayı avtorun yaratmalarına. "Garga hem tilki". Çevirdi Dionis Tanasoglu. Gargaya bir gün Allah bir parça penir vermiş. O da konur bir dala, penir imää çeketmiş. Biraz düşünmää etmiş, penirseydi aazında. Neredä nereyi tilki oralarda bulunmuş. Duraklanıp bir-iki, bir tatlı koku duymuş. Salkım çiçek kokusu, şırasını yüklü dal vermiş gümeç dolusu. Ana dilim, gözäl ses, maanä türkü avası. Onu işidän herkez doymaz, geçmäz avazı. Böcek, böcek, gel bana, bir laf söleyecäm sana. Ne yapacam bän bir gecä, sän taşı bana bohça, sän taşı bana sofça, sän taşı bana bohça. Dionis Nikolaeviç Tanasoglunun 100-üncü yıldönümü için üürenmäk kurumu plana koydu geçirmää bir sıra toplantıları, angıları geçeceklär nicä erli, ölä dä regionun uurunda. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.